Ni sa bula, ni bula vinaka. Ni bula vinaka na sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Bula vinaka, ni bula vinaka tale ga na vakarogoci keitou tiko mai qo na Viti FM 92.2 FM. Na vanua cava ga iko vakarorogo tiko mai kina ena yakavi ni siga Tusiti nikua, voleka tale mo guilecava na siga. Io, nikua na siga Tusiti. Io, sa dede, sa dede da qai veiraiyaki. Sa tukuna kai ratou mai. Au tiko na qai talanoataka. Au qai talanoataka vei kemuni na italanoa. Ni sa dede da qai. Au kauwai vei rau na lala qo, ni rau a yali mai na vica na siga sa oti. Qo, Lotulevu kei na Vakaraubuka na macawa sa oti, yali mai. Yakavi nanoa, Mikaele Waranibasi. Ni dau yali vakasauri. Rocks Nabuta, Ouch Mama na itokani. Qo na nomuni itokani Mike Radua. O yau Mika Qalobula. Okay, na vu ni noqu yali qo. Io, cava? Raica na kala ni sota dara tiko mai qo, qo na kala ni Rebels. Io. Eratou mai qito na Fijiana kei na matatimi ni Rebels Girls. Na gauna qo au sa dau vinakata me da dau cavuta tiko so na vosa vakaviti, mo cavuta vakadodonu. Io, na Rebels, na Rebels. Sega, e sega ni dua na vosa vakaviti na kala. Oi, io, na roka, vosoti au. Na roka ni sote qo. Oi, na roka ni sote qo, e roka vata na rokaroka ni sote, se na kala. Na kala ni jersey nodratou na girls mai Rebels. Singlet ni qito. Team ni Rebels. Singlet ni qito. Au a lai massage tu vale vei iratou, sega ni gole mai nodratou massage. Io. Mai Australia. Io. Io. Eratou sa mani veiqiriti, veiqiriti, o cei vaivola ena massage. Oi. Sa ratou qai mani tarai au o ratou na kena vakalesilesi cake. Au qai lai veibo tu. Sa qai ratou tarai iko o ratou na management ni team. Io, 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 qai cava, qai cava. Au qai lako sobu tu i na hotel na nodratou vanua ni veibo. Oi. Io, io, na lawa, mo curu ni vanua ni veibo mo bobo. Oi. Au curu yani, au sa bobo, vesu na tevelu i na mataqu. Io, dua na ka mo via rai. Au sa via rai. Io. Au bobo sara tu, sa bobo ka tu dua na daku, sa lako vaqo na saga. Io. Au qai rai ni vaqo, au sega ni kila, au kauta ga yani, mo lai bobo ki coach. Oi. Oi. Tagane. Oi, bobo ka na dakuna. Bobo, sa bobo. Au sa vaqo, yes, sa malumu. Io. O ratou qai sereka na face. Malumu tale kei valagi. Ratou qai sereka na face tale ya. Io. Dau sa ratou kina na turaga na nodratou coach. Na cava sa qai cakava iko nomu sa raici coach? Au ro. Au nanuma dua dau tale kei malumu. Au nanuma de sara vaqo ko coach. Io. Tou sa ni vakalele mo na vakamasana. Au tu sara mai Nadi nanoa. Oi, lei. Io, biubiu sara tiko mai Nadi. A cava o lai cakava i Nadi? Io. O kai Northland. Io. O vakawati na mosi. Io. Cava o lai cakava i Nadi? Io, ni so na gauna meda gadi tu mada. Ka dina. Io. Tovolea meda dau tiko ena so na gauna meda tiko na vanua donu ena gauna. Dina sara. Io. Qori dau vaka ni tu, au a expert mai RKS, e? Sa veve dina tiko mai qo na nodaru vakanananu vei koya na gauna dau sucu kina 12. Io. Na FX. Io. Sa na FX ka tu kiki. Lori vei? Na nona FX, so tale na vanua qo e vei qai FX. Dau tukuna ga principal mai RKS, o Faki. Be at the right place, at the right time, do the right thing, you will never go wrong, e? Io, dina. Io, na cava o lai cakava i Nadi? Sa, keitou gade tu ga vakaitabani. Oi. Au mani qai gole sara tiko mai na yakavi nanoa. Au mani sega ni tiko rawa kina, na Dredre Ga Mo Cegu. Au rogoci kemudou tiko mai na retio. Io. Na loma ni lori. Toka vakaoti. Io. Dua na ka na vosavosa tiko na Ladiladi toka dabe toka i sana qo. O tacimu. O Ladiladi. Tukuna o koya, au rogoci kemudou tiko mai na loma ni retio. E cava, o Ladi tiko mai loma. O rogoci keitou tiko mai na loma ni retio, se vakarogoci keitou tiko mai na loma ni motoka? Tiko mai na loma ni retio, na nomudou veitalanoa, sa dua na ka o tacimu, na uluna, sa totoka vakaoti. Sa dua na ka na qaliqali tiko vua. Io, ko na, au, e dina ni taciqu, e? Io. Au sa na spoil take over. Mo vosa vakatotolo, dina ni taciqu, e watiqu tale. O Demesi. Arota. O Demesi Kakae. Io. O koya keirau veitacini e yasana mai Viti nei keirau. Right, right. Oi, sa rauta me drau dau veimositi. Na style ni veitalanoa, sega vaka ni drau veitacini. O nona na kei noqu na rau veitacini tiko. Oi. Koya ko keirau veitacini tiko kina o keirau. Sa rauta. Ko tukuna kina kevaka e dua vei keitou qo ena kilai Demesi vinaka o yau. Ka dina sara. O koya warai ni dua tale na gauna ni vaka me cauravou, e. Io, io. O koya gone ga mai sa qase sara. Sa dina. Io. Ko tubu siviti ira, ko na qaqalo levu duadua. Totoka, totoka vei au na nomudrau kala vata. O cei? Au raica tiko na nomu sote vaqo, kea. Fiji National Sports Commission tale sa dara tu mo. Ka ni Rebel. Fiji Sports Commission ka ni Rebel. Au raica na pattern toka qori vei kemudrau. Io. Tautauvata sara tu ga. Io. Au vaqo, rau qo, rau lako beka mai na soqosoqo ni reproductive. Na cava qo na, qo na ka ni vakatubukawa. Keirau kai Tailevu, ni keirau kai Tailevu rau. Ka dina sara, ka dina. Totoka vou tiko na kemudrau rairai. Io. Keirau na vakabula tiko, keitou vakabula tiko yani ena yasana levu o Tailevu. Io. Na veikoro kece sara. Na yasana levu duadua e vuravura. O Ba qori. Na loma ni lori vei iTaukei, taxi, na minibus, loma ni basi, na kena draiva. Donu vinaka. Vinaka vakalevu na kena dau digitaki tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Me ivalaqau tu ni tomani na itavi ena mataka nikua. Mataka! Ei, sa itavi tiko na vanua. O cei mada, o cei mada vei rau na qo e yasana levu i Viti? O Tailevu se o Ba? O Ba. Kila mada. Oti na sere qo. Sa, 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 awa, awa, sa, sa, sa. O kila mada, o kila mada. Ke o sa tukuna ni yasana levu o Ba, e vica na tikina taucoko tiko kina? Tikina o Ba e tiko kina, mo na raica tale noqu ivola. E tiko vei na ivola, e tiko vei na ivola. O Ba na yasana se na tikina? Yasana. Okay, yasana o Ba. E vica na tikina tiko na loma ni, ni o sa tukuna qo ni ka levu duadua o Ba na yasana. E ke, o Ba e ka levu duadua tu ga. O kemudrau le rua, Tailevu e vica na tikina? Sa qai, sa na kemudrau le rua. Vua mo drau sa press-taki au. Sega, sega, sega. Au via tarogi iko, ni keirau taroga yani, o cei na yasana levu? O Ba se o Tailevu? Tukuna sara o iko o Ba. O Ba. Okay, vica na tikina tiko? I mai, o Ba, o Ba e kilai ga ni dua na ka levu tiko loma ni tauni o Ba na Polo. Na Polo levu. Dou vosavosa vale levu. Polo ni soka levu duadua. E tiko mai Ba. Io, sa bau Polo levu dina. Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka na wekada ni sema tiko mai na Viti FM Dredre. Ena yakavi nikua sa vakanuinui vinaka tu ena loma ni minibus, loma ni basi, loma ni taxi, sa suka tiko na job. Right. Ia tiko na veidredrevaki ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Viti FM Facebook Live. Right. Kei na Viti FM 92.2 FM. Qo tale na nomuni itokani Mike Radua. Au Mike Qalobula. Me dola vei kemudrau na Polo mai Ba. Rocks Nabuta, ouch mama. Da rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli qo, keitou na qai lesu vei kemuni tale mai na Viti FM Dredre Ga Mo Cegu.